Buenas tardes, hoy quiero interpretar para ustedes un clásico argentino del gran Atahualpa Yupanqui, como es El payador perseguido. Escrita en 1965 por Atahualpa Yupanqui, es un relato por milonga, en el que narra su vida, reflexiona y hace filosofía. Sus letras son poemas de denuncia social, pero también una oda a la belleza no superficial, sino a la de la esencia de las cosas, como los buenos poetas. Aunque habla sobre ser criollo, gaucho... Gaucho viene de gaudio, de gauderio, cuidador de ganado. Y sobre la extrema pobreza en su país, realmente sus reflexiones están en todas nuestras vidas. Habla de la vanidad de las personas, de la amistad, de lo que significa ser artista o de cómo la música puede curar. Esta milonga es larguísima, dura más de media hora, pero yo voy a hacer para ustedes las estrofas que más me gustan de la primera parte. Y si os gusta, dejadme en comentarios si queréis que haga más sesiones del payador perseguido. Si quieres saber más sobre Atahualpa Yupanqui, no te olvides de ver este vídeo en mi canal. Fue una persona que vivió momentos muy difíciles y que se enfrentó con valentía ante las injusticias, cantando lo que no se podía decir. Llegaron a romperle una mano con una máquina de escribir por pensar diferente. Se llama el payador perseguido ya que un payador era un cantor popular que se acompañaba con la guitarra improvisando sobre temas diversos como hace en esta milonga. Atahualpa estuvo toda su vida huyendo del hambre, de la guerra y perseguido por denunciar a través de su música estas penurias. Pero en su nombre artístico, Héctor Roberto Chavero llevaba su propósito. Ata es venir, lejos, alpa, tierra. Viene de lejas tierras para decir algo. Aunque estudió violín con el cura del pueblo, a él le encantaba la guitarra y para recibir sus lecciones y aprender a tocarla tenía que recorrer todos los días a caballo 16 kilómetros. Pero él consideraba que valía la pena porque con su maestro descubría la música de Sor, de Tárrega y también arreglos de Albeni, de Beethoven, de Liszt, de Bach. Y es cierto que cuando escuchamos a Atahualpa no observamos un guitarrista que haga alarde de su virtuosismo técnico. No vemos escalas súper rápidas o posiciones ultra complejas. Pero él tenía algo especial que muy pocos artistas tienen. Y es la personalidad. Y es que hay mucha gente tocando con una técnica impresionante, una velocidad vertiginosa, pero que no dicen nada, no transmiten, no te arrancan una lágrima. Sin embargo, cuando escuchas a Atahualpa Yupanqui, sabes que es él y llegamos a la emoción más profunda. Otra cosa que me encanta de él es que si no pronuncias sus letras con el acento, los versos no cuadran. Es decir, el acento es parte de la poesía. Espero que te guste mucho mi versión. Si quieres aprender a tocarla, puedes encontrar mis arreglos y composiciones con partituras y tablaturas en paolahermosin.com. Y si te gustó, no te olvides de suscribirte, dar me gusta, coméntame qué te ha parecido, cuál es tu canción favorita de Atahualpa Yupanqui y comparte el link de YouTube con tus amigos. Muchísimas gracias por verlo. Voy a adentrar aunque no soy convidada, pero en mi pago un asao no es de nadie y es de todos. Yo voy a cantar a mi modo después que haya churrasqueado. Yo sé que muchos dirán que peco de atrevimiento si largo mi pensamiento pa'l rumbo que ya elegí. Pero siempre he sido así, galopeadora contra el viento. La sangre tiene razones que hacen engordar las venas. Pena sobre pena y pena hacen que uno pegue el grito. La arena es un puñadito, pero hay montañas de arena. No sé si mi canto es lindo o si saldrá medio triste. Nunca fui zorzal
ni existe plumaje más ordinario. Yo soy pájaro corsario que no conoce el alpiste. Vuelo porque no me arrastro, que el arrastrarse es la ruina. Anido en árbol de espina, lo mismo que en cordillera, sin escuchar las sonceras del que vuela los gallinas. No me arrimo así nomás a los jardines floridos, sin querer vivo advertido para no pisar el palito. Hay pájaros que solitos se entrampan por presumidos. Aunque mucho he padecido, no me engrilla la prudencia. Es una falsa experiencia vivir temblándole a todo. Cada cual tiene su modo, la rebelión es mi ciencia. El trabajo es cosa buena, es lo mejor de la vida. Pero la vida es perdida trabajando en campo ajeno. Unos trabajan del trueno y es para otros la llovida. Tal vez otro habrá rodado tanto como he rodado yo, y le juro, créamelo, que he visto tanta pobreza que yo pensé con tristeza, Dios por aquí no pasó. Acostumbrada a la sierra yo nunca me sé marear, y si me siento a lavar me voy yendo despacito, pero aquel que es compadrito paga para hacerse nombrar. Si alguien me dice señora, agradezco el homenaje, mas soy gaucha entre el gauchaje y soy nada entre los sabios, y son pa' mí los agravios que le hagan al paisanaje. La vanidad es yuyo malo que envenena toda huerta. Es preciso estar alerta manejando el asadón, pero no falta el varón que la riegue hasta en su puerta. Yo también, que desde chango, unido al canto nací, más de un barato pedí, pa' los peones cantaba, lo que a ellos les pasaba también me pasaba a mí. Cuando yo aprendí a cantar, armaba con poco rollo, y en la orilla hay un arroyo, bajo las ramas de un sauce, crecí mirando en el cauce mis sueños de pobre criollo. Cuando sentí una alegría, cuando el dolor me golpeó, cuando una duda mordió mi corazón de paisano, desde el fondo de los llanos vino un canto y me curó. En esos tiempos pasaban cosas que no pasan ya. Cada cual tenía un cantar o copla de anochecida, formas de curar la herida que sangra en el trajinar. Por ahí se allegaba un maestro de esos pueblos letrados,
Juntaba tropa y verseaos que iban después a un libraco, y el hombre forraba el saco con lo que otros habían pensado. Los peones formaban versos con sus antiguos dolores. Después vienen los señores con un cuaderno en la mano, copian el canto paisano y presumen de escritores. De seguro, si uno piensa, le halla el nudo a la madeja, porque la copla más vieja como la raíz de la vida tiene el alma por guarida, que es ande anidan las quejas. Por eso el hombre al cantar con emoción verdadera echa su pena pajuera pa' que la lleven los vientos, y así siquiera un momento se alivia su embichadera. No es que no ame a su trova, ni que desprecie su canto. Es como cuando un quebranto en la noche de los llanos hace aflojar al paisano y el viento le lleva al llanto. En asuntos del cantar, la vida nos va enseñando que solo se va volando la copla que es livianita. Siempre caza palomitas cualquiera que anda cazando. Pero si el canto es protesta contra la ley del patrón, se arrastra de peón a peón en un profundo murmullo y marcha a ras de los yuyos como chasqui en un melón. Se pueden perder 1000 trovas ande se encanten quereres, versos de dichas, placeres, carreras y diversiones, suspiros de corazones y líricos padeceres. Pero si la copla cuenta del paisanaje la historia, ande el peón voltea la noria de las miserias sufridas, esa se queda prendida como abrojo en la memoria. Lo que nos hizo dichosos tal vez se pueda olvidar. Los años en su pasar mudarán los pensamientos, pero angustias y tormentos son marcas que han de durar.